Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer la séance n wass-agi. Donc ass-agi-nni, nmiksi yiwet leɣna akkenni n Meɛtub. Ḥemmlen-tt aṭas, isem-is Tameddit n wass. Qṣer-itt-id Lyas akked Cabḥa. Caca. Ur neṭṭagga akkit les profils-nsen ukessar-agi-nni, ad ten-tnezhem, ad teẓrem akk acu xeddmen. Ma tebɣam ad txedmem yid-sen, bien sûr, avec un grand plaisir. Nekk daɣen ma tebɣam ad txedmem yid-i, avec un grand plaisir. Ceggɛet-aɣ-d kan message deg l'Instagram. Donc, f akken tettwalim dagi, sagi d agrandi-agi bac akken i ɣ-d-tefka la vision complète n logiciel-agi. Donc, ad nebdu. J'espère teslem-iyi-d bien. Je suis sûr que teslem-iyi-d bien. Newt-aɣ deg les commentaires ma teslem-d bien, ma teslem-d i la voix-inu bien. Ccɣel ma tmiksi bien nettat, le mix-agi. Ad s-nsel akkit i le mix-agi tura. Début à la fin. Ad nẓer acu i iḍerrun deg-s. Tampaniɣ kra leḥwayeǧ. Wteɣ tagiṭart-agi ɣer la gauche. Wteɣ-tt cwiya la droite. Tagi d la gauche daɣen. Tagi tettwalim, yella ubendir. Yella l'arpège. Yella ukessar-agi d solo i d-ixdem Lyas. Lyas ixdem-d tlata-agi, Cabḥa texdem-d wagi. Caca. Dagi-nni d les variations. Les variations d les répliques. Llan kra qqaren-asent les répliques, mais je pense, awal iṣeḥḥan d les variations. Donc, akken tettwalim tlata les pistes kan. Ad nebdu nettoyage, comme d'habitude. Donc, ad nruḥ ar, ad nessens abendir pour l'instant. Ad nexdem f tgiṭarin. Tgiṭart-agi ad s-nawi l'EQ. L'EQ-agi f akken i wen-d-nniɣ iḍelli. Ma tenẓer lḥelqa lula, épisode 1 n les séances-agi n mix. D acu xeddmeɣ daxel n l'EQ-agi-nni? Ad tṛumarkim tura les fréquences. Amek i llant les fréquences? Tzuranin. Alamma d tirqaqin akked asawen. D acu nxeddem asmi wen-d-qqareɣ ad tt-nettoyer? Ad truḥeḍ ɣer les fréquences teḥwaǧeḍ deg le mix-ik. Par exemple, nezmer ad d-nini tagiṭart ur tesɛi ara akk ddaw, qad i tettṣuni. Amek i d-yettaffici deg fréquence-agi azal 60, 60 akken ar d asawen. Donc, ad s-nekkes akk les fréquences ur nsell ara. Teffeɣ nettoyer akk les fréquences-agi. En cas où tella ḥaǧa, genre le bruit-nni n lqaɛa, camion ma iɛedda-d, ur neẓri ara acu yili. La basse-nni akk tameqqrant, ur tt-neḥwaǧ ara, neḥwaǧ ara akk ad s-nsel. Mais kečč ur tesselleḍ ara même. Ilaq ad tesɛuḍ les baffles lɛali mliḥ, mliḥ bac ad tesselleḍ. Le casque-agi jamais ad sen-tesleḍ les fréquences-nni 40 hertz d akessar. Donc, ad nettoyer dagi. Nernu la même chose i wagi. Ad nexdem juste copier-coller. Ad s-nernu daɣen les répliques-agi. Donc, aql-aɣ nettoyer lḥala. Abendir-agi daɣen ad s-nernu nettoyage. Très bien. Après, nesculpti ṣṣut-nneɣ, ad nẓer amek i d-yeffeɣ. Nexdem qbel la balance, bien sûr. Yella ur nessefham ara bien akk ccɣel. La première fois xedmeɣ tutoriel-agi live direct, bla ma ddmeɣ script zdat-i, neɣ tteḥbaseɣ la caméra din ur ttefhameɣ et tout. Donc, tbeɛ-iyi-d kan. L'essentiel ad tfehmeḍ. F les volumes tura, solo-agi ilaq ad d-iban, l'arpège iban, atan iban-d, mais pour l'instant kullec ad t-nexdem deg tlemmast. Akka, ad nlupi la section-agi. La fonction-agi qqaren-as loop. Tsemma s-tiniḍ i logiciel anta la région ad d-ittɛawad. Tinna kan. Le tempo d wa. Ur s-nsell ara i le tempo. Ẓer ur s-nsell ara i le tempo. Mais bon, mačči annect-agi i neḥwaǧ. Donc, ad nezwir ad nettoyer. Ad nexdem ṣṣut-agi n l'arpège akken i nebɣa. Kif bɣiɣ, bɣiɣ-t ad yili riche, parce que ulac aṭas les instruments, donc nessaie ad t-rreɣ le plus riche possible. Nẓer les fréquences i yettjinin. Ɛawed. Nḥebs tagiṭart-agi. Rnu tmamt-agi. Ad s-nsel i l'arpège-agi weḥd-s. Nekk ɣur-i, amek i ttwaliɣ le mix-agi? Ccɣel ad tewteḍ au maximum, amek leṣwat-nni tesleḍ akken, ad ttbanen am akken i sen-tesleḍ deg la réalité. Ɣur-i d ayagi. U chaque ṣṣut ad yeddu bien netta d ṣṣut nniḍen. D ayagi, en gros. Ẓer ma mazal yetteddu live-nni. Ouais, bien. Donc, akkagi. Xas cwiya deg la basse. Pour l'instant, mazal ur ncompressi ara. Aql-i juste ssufɣeɣ ṣṣut akken i t-bɣiɣ. Déconnecter l'écran-inu. Azul fell-awen, aql-aɣ nuɣal-d, smeḥt-aɣ kan, problème technique. Amek i qqaren akken, xalal tiqni. Bezzaf la latence. Bezzaf, bezzaf i sxemmeɣ la latence. Dagi kan ad ixfif u-PC, en même temps ad teslem bien. Donc, je pense aql-iken teslem-iyi-d tura, ma teslem-iyi-d, nwet-aɣ-d lḥaǧa deg les commentaires. Azul a Lyas. Wagi d-ikumantin akka, wagi i d-iketben leɣnaya-agi. Mačči d tt-iketben, mais netta i tt-ikumpuzin. Nniɣ-d la même chose s lefransi. Netta i tt-ileɛben. Mais netta i tt-ikumpuzin d Meɛtub, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, ad nuɣal ar dagi. Ad nkemmel. Je pense ṣṣut-agi iɛǧeb-iyi nekkini. Ɛlit. Neddem la même chose i nexdem i urgaz-nni war dagi. Cekk-nni, ad nesdukkel ṣṣwat-nsen. Remarque, tella yiwet la fréquence dagi tettrizoni mliḥ. Tayi. Ṣubb-as cwiya. Bien, attan la même chose, ddem-itt-id, awi-tt d akessar-agi-nneɣ, coller-as-tt i les variations-nni. Tserrḥeḍ-asent-d, ad sent-nsel. Tagi, je pense ad tili akkagi dagi. À droite, non. Ur tettɛeggiḍ ara mliḥ. Tesɛiḍ l'idée ack-itt. Amer tura, s tura nebdu le panning-nni. Nruḥ direction mixer-nni. Cuf ad xedmeɣ s lewt-id bien. Des fois tessnem les musiques-nni, 8D. Truḥeḍ ɣer YouTube i d-ini musiqa tmanya abɛad. Acu meɛna-s 8D-nni? 8 dimensions, 8 dimensions, c'est ça. Acu meɛna-s tinna, ccɣel ṣṣut, mi akken yettḍewwir akka f uqerruy-ik, mi netta en fait ulac tmanya les dimensions. Ur ẓriɣ ara ayɣer i d-nnan 8 dimensions, peut-être ar usawen, syagi, dagi, zdat, deffir, swadda, peut-être. Mais ṣṣut 3D i yellan, 3D sound existing. Acu i ixeddem wagi? Tawent, ad nesken Rebbi bari. Teslam-as i tayi? Ccɣel ad nruḥ syagi. L'effet-agi bɣiɣ ad xemmeɣ. Ur d-tefhimeḍ ara, tebɛed bien, ad tessefhem. Ad nekcem ar le monde des automations. Yeah. Isem-is tagi, direction, ad nruḥ les principales dagi, non. Direction, direction. Très bien. Ad nexdem l'automation i tagi. Ad tt-id-nawi syagi ar dagi. Ad nẓer nsi kan s acu d-yeffɣen. Ah. Tucin kan tagi. Ad nẓer acu d-yeffɣen. Iɛeṭṭel cwiya, ṣafi, ur tt-id-nawi ara dagi axir. Iɛeṭṭel. Iɛeṭṭel, rnu. Ad ivoyaji. Lukan ad nessenqes cwiya deg tagi. Ccɣel yettiwsiɛ ara mliḥ, yettruḥ war deg ssihin akkin ama dihin. Ccɣel dagi kan. Zdat wallen-ik. Kagi yeffeɣ-d bien. Mais remarquez lḥaǧa deg la réplique-agi teslam akka. Asma d-awḍeɣ tlemmast ur s-nsell ara bien. Peut-être, non, tettɛedday-d syagi, ccɣel. Asma tettwaliḍ dagi, neɣ dagi d talemmast, zdat wallen-ik, dagi ar deffir. Deffir uqerruy-ik, dagi ssihin, dagi ssihin akkin. Donc, nuɣal. Ḥwaǧeɣ asma d-yas zdat wallen-ik ad yili ɛlay plus ṣṣut-is. Donc, nruḥ les automations-nni. Nruḥ les automations-nni, ad s-nessali, asma d-yaweḍ akken tlemmast. Ad yili plus présent asma d-yaweḍ tlemmast. Nɛiwed. Ça va. Ma nekkes wagi, nqerreb plus. Ma tṛumarkim ṣṣut-agi daɣen, même ṣṣut-agi n tagiṭart, mi tt-iqeṣṣer, iqeṣṣer en force deg tazwara, deg tlemmast pas vraiment. Très bien, après tagi daɣen ad tt-nṣubb. Bɣiɣ ccɣel ad tɣab. Imsebrid. Afelleq. Newweḍ ɣer l'effet nebɣa akken, peut-être. Donc, tagiṭart-agi ad tt-nwet cwiya la gauche. Nettu yiwet lḥaǧa, nettu akk ubendir-nni, nuɣal ar ubendir tura. Ad t-nenǧer bien ṣṣut-is. Ad nlupi la section lɛali. Abendir, bien sûr, yeḥwaǧ la basse, donc ad s-t-nṣubb dagi. Abendir yeḥwaǧ cwiya daɣen inziz-nni. Inziz-nni, inzizen i s-neqqar, lexyuḍ-nni yellan deffir la peau-nni, inzizen i s-neqqar, ma yella ur ten-tessineḍ ara. Llan kra ibendiren sɛan inzizen, llan kra xaṭi, mais de préférence ad yesɛu inzizen. Bac akken yesɛu ṣṣut-agi tselleḍ akken. Lemmer ur yesɛi ara inzizen ad d-yeffeɣ juste dum. Ccɣel ṭṭabla-nni. Ṭṭbel-nni ssexdamen les Turcs et tout. Sɛin ara inzizen ugaden, ssexdamen ara inzizen. Nexdem compresseur akka mecṭuḥ. Ur ara aṭas. Abendir-agi ḥsab i Rebbi décalé cwiya. Parce que nekk i t-iplasin s ufus-iw. Nettat tqeṣṣer-it, caca, tqeṣṣer-it bien. Kem i d-yewwiḍ ara deg lawan-is. Donc, ad t-ndécalé cwiya, neẓra amek i d-yeffeɣ. Mazal. Cwiya ar zdat peut-être. Non. Navansi cwiya ar zdat. Je pense qu'elle est là. Swaswa. As-d-deg-s le tempo. Compresseur de guitare. Acu-tt leɣnaya ɣer acu-tt? Acu xedmeɣ tura, aql-i xedmeɣ-as les compresseurs akk i tgiṭarin-nni. Ttaplikiɣ kan ccɣel. Ur stuciɣ ara aṭas deg-sen. Parce que tigiṭarin ḥwaǧeḍ ad taplikiḍ aṭas la compression fell-asent. Maqal akk ad yestuci aṭas deg-s compresseur asmi ad tleɛb tgiṭart. Tgiṭart tesɛa la dynamique-ines, teḥwaǧeḍ ad stuciḍ mliḥ. Aski qqareɣ-ak-d akka imi stuciɣ-tt. Stuciɣ aṭas la dynamique. Bezzaf. Acku fiḥel akk compresseur tagi. Naturel. Ɛlit. Donc, tura acu nexdem? Ad nernu les reverb, am yiḍelli. Bendir, je pense, lɛalit. Nernu les EQ-nni juste bac ad nili sûr que newwi-d les fréquences i nebɣa. Ok. Ad nernu tura la piste i tgiṭarin. Tent-nceyyeɛ, mačči la piste, je veux dire, tent-nceyyeɛ yiwen le bus. Tigad akk i tettwaliḍ akka tura, yetteffeɣ-d ṣṣut-nsent deg la piste-agi weḥd-s. Ccɣel mi akken tcuddeḍ wigad-agi-na ar dagi. Tagi, ad nappliki l'EQ lɛali akkagi. Tgiṭart. Tella yiwet akka isem-is Bright Guitar waqila, neɣ amek akken. Clean up guitar. Aẓa Ccix Muḥ. Ccɣel yeḥya-tent-id tgiṭarin-nni neɣ amek? A ziɣ ur yi-d-tsellem ara akk. Smeḥt-iyi kan. Kkseɣ amikrufun ur faqeɣ ara. Donc, acu ara nexdem dagina? Ad nruḥ ar la piste-nni n tgiṭarin. Kagi. Acku aṭas i kunwi ur yi-d-tsellem ara, ur faqeɣ ara. Ɛyiɣ ass-agi, ɛyiɣ. Toute la journée sɛiɣ ccɣel. Après tura aql-i ruḥeɣ-d. Ya nexdem quand même. Nexdem lmix lɛali. Donc, nceggeɛ tagina ɣer la room, ar texxamt. Amek i wen-sfehmeɣ iḍelli. Tigiṭarin-agi, la piste en général, tzemreḍ ad tceggɛeḍ ɣer le bus, anida ad txedmeḍ deg-s la reverb. La reverb d tagi. La reverb tezmer ad tili d abriq, tezmer ad tili d lbir, tezmer ad tili d taxxamt, tezmer. D acu-tt la reverb en fait? D ṣṣut asmi ad yettuɣal deg les surfaces. Taxxamt. Ad d-thedreḍ, par exemple, ṣṣut-ik ad iwet lḥiḍ-agi, après ad iwet lḥiḍ-agi, après ad iwet lḥiḍ-agi, après ad yuɣal s aqerruy-ik, ar umeẓẓuɣ-ik. Deg lbir, par exemple, thedreḍ akka lbir, ṣṣut-ik ad iruḥ, les vibrations n ṣṣut. Parce que ṣṣut d acu-t? D l'énergie tekkat deg les particules ubeḥri. Tsemma, mi akka d-tiniḍ txedmeḍ akkagi, Les vibrations-agi-na, la force-agi d-tekriya akkagi, tewwet les particules ubeḥri, après chaque lǧuzay-nni, neqqar akkenni, neɣra deg lɛulum, la physique. Chaque la particule ad tewwet tayeḍ, ad tewwet tayeḍ, ad tewwet tayeḍ, après ad d-tewweḍ ama d ameẓẓuɣ-ik, ad tewwet tabendirt n umeẓẓuɣ-ik, ṭablat l-udun-nni, ad tt-tewwet, après ad d-yefk ṣṣut. Après d acu-t reverb i d-nenna? D ṣṣut-nni, d les vibrations-nni ttuɣalent deg les surfaces, mačči yiwet la surface kan ara d-tuɣal. Tuɣal deg la surface-agi ad tewwet tihin, ad d-tuɣal ar dagi ad tewwet talampoule-agi, ad tewwet kursi-agi, ad tewwet, tfehmeḍ? Après ad d-tuɣal ar umeẓẓuɣ-ik. C'est pour ça chaque espace il est différent ɣef wayeḍ. Après nekkni ara nernu la room-agi, ara nernu la reverb, parce que nekkni asmi ad nettenregistri, la voix-agi tselleḍ akka par exemple. Tagi tselleḍ akka heddreɣ-ak-d s-is. Tagi elle est très très chaude, tekkaw akkit, tesɛi war akk l'effet akkagi naturel. Ur tettafeḍ ara akka la voix am tagi deg la nature. Toujours tella la reverb, toujours tella la résonance. Après amek i nezmer ad tt-nekkes, amek i nezmer ad tt-nerr plus naturel. Ayen i d-heddreɣ akka tura, sel-iyi-d bien, ku ssaliɣ deg texxamt, tuɣal am akken d ṣṣeḥ. Heddreɣ-ak-d daxel concert hall-nni, par exemple. Nni di ttleɛɛaben les spectacles. Akkagi, tessawel mebɛid. Yo! I d-tselleḍ akkagi, tsemma vide texxamt. Parce que ma tettṣubbuḍ, tettuɣal naturel cwiya. Après les espaces-agi aṭas i yellan. Truḥ par exemple ar les small, imecṭaṭaḥ, les rooms, i ḥemmleɣ ad sxedmeɣ. Tella little room-agi par exemple, d taxxamt, d taxxamt normal, imagine-itt d taxzanit neɣ ḥaǧa. Ad nuɣal ar dagi, tzemreḍ ad tafeḍ les rooms nniḍen. Wagi tettwaliḍ akka d la plugin, plugin. Plugin-agi-nni yettaǧǧa-yak ad txedmeḍ les effets kan, t'appliquer ɣef la voix-inek neɣ ɣef ṣṣut i tebɣiḍ deg logiciel-ik. Chaque logiciel d acu d les plugins i yesɛa. Nekk sexdameɣ Logic Pro, donc les plugins i yesɛa daxel i sexdameɣ, ma s-d-uɣeɣ ara neɣ ḥaǧa. Tzemreḍ ad tafeḍ da deg internet et tout. Ma yella tessexdameḍ Reaper, teḥwaǧ ad télécharger kra les reverb, akka cwiya tsekneɣ la reverb ad télécharger ma tebɣiḍ. Baṭel waqila tina. Mačči waqila, baṭel. Parce que wwiɣ-tt-id baṭel. Mačči d apirati, mačči, cfeɣ tefka-tt-id baṭel. Donc, la room-agi lɛali-tt, mi tella room-agi par exemple, boom room, tagi tesɛa akken la salle anda i ttleɛɛaben lmusiqa et tout. Tzemreḍ ad truḥeḍ les rooms nniḍen. Tella tin i xedmeɣ akken iḍelli. La villa bathroom-agi, le plus naturel, xedmeɣ-tt. Tagi ccɣel d la douche. Azul fell-awen. Tettcabi wara mliḥ ar la douche, mais villa bathroom, tsemma lvilla. Villa wessiɛet, ṣafi meqqret, donc la douche-is tettili wara d la douche tamecṭuḥt akka. Tettili wessiɛet cwiya, tettarra ṣṣut. Donc tagi ad telhu mliḥ i tgiṭarin, muqel amek i uɣalent, ah. D afelleq. Ḥeyyut-tent-id tgiṭarin-nni, mi akken ad s-tesleḍ akka, ah, c'est naturel finalement. Mi akkagi, d ṣṣut-nni d-yettasen akken deg l'instrument directement ar umicrophone, après yesɛa wara la reverb, yesɛa wara la résonance-nni n texxamt. Donc, ad nḥerrek cwiya gar reverb-agi, aṭas i d-nniɣ fell-as. Ncallah ad wen-d-hedreɣ après fell-as encore plus. Juste tagi, studio range small, wagi lɛali-tt daɣen tagi. Après nruḥ ar solo-agi tura, ad t-nceggeɛ weḥd-s, akka tettwalim akka, tigiṭarin akkit, ceggɛeɣ-tent ar la room-nni, yaxi, ar texxamt-nni. Aǧǧ ad s-kkseɣ cwiya akk wagi, yettjenni bezzaf. Akka axir, yax. Donc, tigiṭarin-agi akkit ceggɛeɣ-tent ar la room-nni. Tura nezmer ad nuɣal ar tagi kan, solo-agi kan akked les répliques-agi, ad tent-nceggeɛ ɣer, mačči la room, mais ad s-nsemmi, ad nruḥ la troisième, ad s-nsemmi la reverb. Atah, logiciel-nni wen-d-nniɣ akken. Aplugin-agi isem-is Valhalla Supermassive. Tzemreḍ ad truḥeḍ ar Google, ad tketbeḍ Valhalla Supermassive. Dqiqa kan. Ad truḥeḍ ar, iḥeqqa, ttnezziheɣ Blacklist. Inwet-iyi-d Blacklist, est-ce que teṣleḥ i unezziḥ neɣ ala, parce que ussan-agi kif da ttnezziheɣ, ur ẓriɣ ma teṣleḥ. Ma yella teṣleḥ, ma yella testahel ad tnezheɣ, inwet-iyi-d nezhi-tt. Ketbet-iyi-d akk deg les commentaires nezhi-tt, ad tt-nezheɣ sûr. Parce que ɣezzifet, bɣiɣ ad ḍeyyɛeɣ aṭas n lweqt deg-s. Donc, ad tketbem dagi Valhalla Supermassive. Nadi-tt-id. Mačči massive, mačči, Donc, ad tnadiḍ ɣef Valhalla Supermassive. Ad tt-id-tafeḍ. Kecmeɣ le site-nsen, DSP i tt-id-ixemmen. Kecmeɣ le site-nsen, télécharger-t-id. Plugin-agi-na, txedmeḍ deg logiciel-ik. Parce que yeṣleḥ mliḥ. D afelleq. Yeɛǧeb-iyi-d nekk lḥaṣ. Nuɣal ar dagi, nkemmel. Donc, akken i wen-d-nniɣ, tagiṭart-agi d solo. Sin les solos-agi ad ten-nceggeɛ la reverb lɛali. Ayɣer ur yettwaceggeɛ ara? Oh, yo, yo. Ah oui, yettwaceggeɛ, c'est bon, nekk kan i yeṭṭsen. Donc, nruḥ ar dagi, ad s-nezged ufu, ad nruḥ ar la reverb i wen-nniɣ akken iḍelli, tḥemmleɣ ad sxedmeɣ, niti tḥemmleɣ ad sxedmeɣ small, truḥeḍ ar reverb 2000-agi, yecbeḥ mliḥ. Zged ufu, ad nsel amek ad teffeɣ. Tagi daɣen ad tt-nceggeɛ. Nuɣal ar winna, yeɛǧib ara amek i d-iṣubb akka le volume dagi. Acceptable. Bien. Donc, aql-aɣ nenwa-yi-tt akk deg reverb, mi abendir-agi ur t-nettuci ara akk s reverb. Acu as-nernu i ubendir-agi? As-nernu la room. Abendir, la percussion, lɛali-tt mliḥ i les, isem-is la room, lɛali-tt mliḥ i les percussions. Muqel amek ad teffeɣ ubendir weḥd-s. Ad nernu la voix-inu ad tt-nṣulu, idan nxeddem ala faute-nni sklina. Ad nxeddem amek d-iffeɣ ubendir deg la room. Slas, d abendir normal. Ki yuɣal? Yuɣal naturel, neɣ amek? Zemreɣ ad s-rnuɣ la room nniḍen daɣen. I ubendir. Nexdem drum, small spaces, rooms, rooms. Ṣaḥ, wooden chamber, par exemple, lɛali-tt daɣen. Afelleq, après ad nerr kullec. Nuɣal lḥeqq ar wagi. Seg imi xedmeɣ akken l'automation i xedmeɣ-tt mi yeppani. Bezzaf i teckeɛ di. Allez, acceptable. Tagi taneggarut. Tum. Tagi ad tṣubb cwiya. Tagi daɣen ad tṣubb cwiya. Mazal les automations-agi, tisent akk i tzemreḍ ad tessufɣeḍ vraiment ayen tebɣiḍ deg lmix-ik. Parce que daxel-agi tzemreḍ ad tmodifiyeḍ chaque volume n chaque note daxel-agi ki k-yeɛǧeb. D afelleq, les automations. Kra les projets ad tkecmeḍ daxel-agi, ad yerwi leɛqel-ik. Txedɛeḍ akk ansi ttekken, neɣ acu xeddmen. Tellement ma xeddmen chaque le son deg lmix-ik, txedmeḍ par intention. Lḥaǧa s nniya-ines. D afelleq. Tessiwḍeḍ amessage-ik akken ilaq. Yeḥwaǧ aṭas n tterkiz, yeḥwaǧ aṭas n ttexmam bac akken ad txedmeḍ annect-agi. Ur tettiliḍ ara juste deg le point-nni anida, ur tettiliḍ ara deg niveau-nni anida s-teqqareḍ, leɛbeɣ la note-agi, la note-agi, l'accord-agi, l'accord-agi, txedmeḍ la progression-agi, txedmeḍ akka. Tuɣaleḍ ad tkecmeḍ deg niveau-nni nniḍen anida s-teqqareḍ ad txedmeḍ la fréquence-agi, la fréquence-ihin, tihin, tagi tdomini, la fréquence-agi tdomini tagi, donc ad tt-id-ɛewwḍeɣ s tagi, donc yiwen n style top. Lebḥer d lebḥer. Fket-aɣ-d le style-nni, tessineḍ lmusiqa, tessineḍ ad tɛelmeḍ lmusiqa kini. Iwa lmusiqa d lebḥer. Iwa teẓriḍ, yeɛni ɛeddi kan ad tɛelmeḍ, iwa d lebḥer. Ssneɣ cceɛbi, aql-i sya ad tɛelmeḍ akka cwiṭ lmaqamat. Iwa lmaqamat d lebḥer. Ini ssneɣ kini d lebḥer. Iwa lmusiqa-agi d lebḥer ay acrik. Iwa. Yeɛni ɛeddi kan ad tḥefḍeḍ, iwa, ẓid. Ak-tt-id-yessaɛer akk, ad tendemmeḍ akk, ass-iḍ akk, yegguni akk, ḥefḍeɣ akk. Iwa, ya nkemmel. Ur nettɛeṭṭil ara nessali. Qrib ad nessali. L'arpège-agi bɣiɣ ad s-rnuɣ reverb, ẓid. Ansi as-nernu la roue, ma neẓra kif. Nettoyer cwiya deg mon frère-agi. La reverb-agi sxedmeɣ kan Valhalla, ad tt-modifier. Ur teɛǧib ara mliḥ, parce que tesɛa aṭas la fréquence agafa. Bezzaf. Donc, s-nessenqes cwiya dagi. Ma tremarquem même deg diagramme-agi amek d-yexdem. S-nernu cwiya deg l'aigu. Donc, keččini, neɣ kemmini, ma yella txeddmeḍ le mix, tḥemmleḍ akk lecɣal-agi-na, tesɛiḍ les critiques ad tent-id-tefkeḍ. Efk-itent-id deg les commentaires, avec un grand plaisir, parce que aql-i ḥebbḍeɣ toujours. Parce que tettwaliḍ zeɛma xedmeɣ akk lecɣal-agi, mais aql-i ḥebbḍeɣ toujours. Mais ça m'intéresse ad ẓreɣ la vision-nwen ɣef, zeɛma d acu l'approche-ik keččini comme un mixeur, l'ingénieur de mix, mačči l'ingénieur, mais tettɛeṭṭel tteffaḥ. D acu l'approche-ik keččini, le mix am wagi? Amek i tzemreḍ ad txedmeḍ à ta façon keččini? Mi tettwaliḍ akka xeddmeɣ et tout. Neɣ peut-être teɣliḍ-d par hasard la vidéo-agi, neɣ live-agi. Tettxemmimeḍ, teqqareḍ-as, yezmer ad s-yexdem akka, yezmer ad s-yexdem akka. Yettma tesɛiḍ la vision keččini, tesɛiḍ l'approche-ik keččini. Avec un grand plaisir, kteb-itt deg les commentaires, neɣ hḍer-iyi deg Instagram, neɣ. Parce que ça m'intéresse ad tɛelmeɣ plus f lecɣal-agi. D afelleq. Cukkeɣ lɛali-tt. Ẓriɣ ara, yeɛni, mi nekk ɣur-i cukkeɣ lɛali-tt. Ad s-nsel ad nẓer. Teɛǧeb-iyi. Ɣur-i teɛǧeb-iyi-d. Ad nessekcem kullec ar yiwen le bus, bac ur d-hedreɣ akka lehḍur akkenni. Ǧu kan k-d-hedreɣ, ǧu kan k-d-iniɣ lḥal. Kecmeɣ kullec ar dagi. Nessekcem rien du tout, maɛlic, sneqseɣ kan wen-d-iniɣ lḥaǧa. Donc, si ça t'intéresse, ini tettnezziheḍ akkagi, abonné. Tafeḍ lbuṭ ukessar-nni, tekki-as abonné bac akka k-id-yaweḍ akk ujdid. Idan, si ça t'intéresse lmusiqa plus, tebɣa ad teẓreḍ acu ixeddem akka Smaɛil-agi tettwaliḍ akka, neɣ Lyas-agi umi ttmiksiɣ akka, tzemreḍ ad truḥeḍ lien deg la description ad teẓreḍ akk acu nxeddem. Tafeḍ sin les liens, yiwen Smaɛil, yiwen Lyas, yiwen Cabḥa. Akkagi, ad teẓreḍ d acu nxeddem akkit. Truḥeḍ Instagram-nneɣ, TikTok-nneɣ et tout. Lyas ur yesɛi ara TikTok pour l'instant, mais bon. Je pense ad t-yesɛu après. Ad teẓrem akk acu nxeddem. Si ça vous intéresse, si vous voulez nous encourager, si vous voulez nous encourager, ruḥet ar les réseaux-nneɣ, followit, hedret-aɣ-d, connectit yid-neɣ, avec un grand plaisir. Tebɣam daɣen ad txedmem yid-neɣ, avec un grand plaisir nxeddem yid-wen daɣen. Ṣaḥitu. Ar tufat, j'espère teɛǧeb-awen la séance-agi n wass-agi. Ma tesɛam kra les questions, posez-tent-id, posez-tent-id deg les commentaires. Ad nripundi fell-asent ma yella nezmer. Sinon, ma tesɛam les critiques, avec un grand plaisir daɣen ad asent-nsel. I tanemmirt-nwen, i ar tufat. Ṣaḥitu. Ttḥadaret iman-nwen.